ymweliad. Ai doeth dychwelu di ebyn di blentyndod wedi'r digawdau alltyd. Bodloni chwilfrydedd, neu ailddeffro bwganod y gorffennol. Lle bu'r rhugolau'r ceti hamddenol yn creithio'r gweindir, cludwyd ef ar wyb hyd y lonydd llym. Dangoswyd iddo ryfeddodau'r maes tanio, lle roedd gwn a thanc a siel y teyrnasu. Soniwyd am Dixie's Corner, Piccadilly a Gallows Hill. Gwylai yntau, curfach yr haedd, blaen talar, a gwybedog yn ymgodi eilwaith o'r pentyrau mwsoglyd. Clywai eto sŵn chwerthin plant o chwarelau Cilenni, a nodau ymlaen persain o gapel y babell. A chof plentyn, cofiau ymwelydd arall tuethyr ei wisgau acen yn teinu gwaed drwy'r fro. Beth oedd chwalu teulu a chymdeithas i hwn? Cofiau exodus y teuluoedd yn cilio'r mynydd fel ffoaduriaid, cymuned gyfan ar wasgar i'r pedwar gwynt. Di-wreiddio ar amrantiad breswylwyr oes yr unigeddau, a'i halltudio i diroedd anghyrefyn. Henwyr yn cefnu ar ei milltir sgwar am byth. Roedd y perthi cymen a fi'n lloches preiau'r cenedlaethau yn guddfan chwarae i ddarpar filwyr. O esmwythder ei gerbyd, gwel yr ymwelydd bresurdeb y maes tanio. Lle fi'n crefftwyr ddoi, fe glew ddadwrth gwir yn ymarfer y grefft o ladd. Fel yr henwyr gynt, mae yntau'n ffoi am byth.